yong ki thayu. Tæ ngam toh ka yong ki ka vote hi mo, toh ka vote ka yong nga. Hap o da ka hok. Lada rem u ma Soki, ymtoh o wa rem, nga wa rem. Phi ya deiwa sñiawbha, deiwa kloi mynsiem. Ym em ong hok kani ki 10 tyngka ya pha yow chong bai kari pha. Yow pan na phi ma Soki. O, tæ me ei u lem hi mi yow ka tæ. Me ei wi ki khon nai ka nasib tæ ong ei ki khon hoi bai. Ya nga nai wei ñiar ka u pa khynnah i u pyndap u pynbiang ya nga waroh katai ka 5 snem. Tama tama. Katni nong man ki thrang kiwa stad. Hap pynbor ka ka bei khynnah ka yong phi e ya ka ya mon lai loi. Ong bei khynnah lo yow candidate kwah pha u lai la ki ynru ngut. Pynchong ka nongrim ham ya klur mar jingmut. Kum sien kat haw dep ka MLA, MDC da ya yut. Thaw thaw kat haw ong pa ki khon ki wan wa ki mala da thaw ka khon. Mohoi u mani ko bei sien nau. Dep ka meeting sñiawbha da ka burom ka akor ha luti ha sngkeiñ. Ham ya sop ki lama ki toh man na chong ki office. Ya ei khublei lang ki, ya dih cha lang ki. Kat wa i ki paidbah kam ki masi ya daw da pat wa ki phlang. Nga yoo ba ki mi ki hapoh social media ya chong ki ru. Ya tawa kti bha ki nong. Di pyndi bha ki ang suki ki sak na kam chong ki ni ya drong. Tæ lem em di ki tu la poh ki u ki li ni. Em tam ba i yow klam ni ki ti ki deng. Ya phi na. Daw kynmoo phi katu ka kong kynmoo la pas i. Kynmoo yeng ha ka nongrim ham chah pynbor. Man ki kynthai ka dohnud yong ka yung. Ham chah pynbor de lai ong ki ma ki woh lai no tæ lai. Ha ka jingpynlai chnong ong ki lai lo tæ lai mana dep. Mkynnoh ya ki nongmihkhmat ei bait ki jan ka scheme. Tang wym poi ka jied ki dei jied. Ma Soki lada toh phi u ying dap chynrang lada poi phi ha ka thong. Ham jied re doh ya kiwa sari, doh ya kiwa sap patlun, kiwa sem u kyrchah. Pynlet phi ki kam yow, kamwa wai kit phi katæ. Waroh ki chnong ki thaw lai phi, chah phi ka laphuh. Ei haw dep le u wai phi i jooh hi u man phi. Bun tæ man da psiah i nong hapoh ka office yong ki, ong ki kyrmoi phi ne. Tem ki ki saw kynmoo kam ong kat ka constituency. Tæ bun sien ong mylliñ ya phi kam ong phi kwah lei nu phi ye kwah phi. Lada toh iwa ye u mih i na office yong o. Mhoi u pynsñiaw si u i lada toh iwa ye u yarap u. Lada ymtoh iwa ym ye u, u pan u e yow thoh o ka lad ka luti. E u mih na office yong phi da ka jingkmen. Em kiwa ong le i weiñ ruka, em ka wi ka Muthlong wa ong. Ong ko nga li weiñ ka rai u lai, Thamaska yoh bai ka ri yoh ka. Ong a li toh hi Thamaska u lai pho, hawa o de em khon nu de, chara liang yong khon nu, ya ong phi bdan ki kharo. A ong i dan wa dang kharo. Kharo ba yu se, ha ka met ka phap, tangwa toh, wa de em khon la ar ngut ham sñiaw thoh bakla. Em ju ong lai khmat de rup ya ko le yow ap tang o yong o da hun. Kam nu tæ. Dei ki u bru ma, lai tæ ya ki nongkam ki tæ, khlem nongrim. Abo o ti milur ki de, o wara ma ya, o kynthai, o kynrang khynnah, o waheh i do. Nga wan sñiaw kat wa da vote da o sñiaw ka u pa yua. Tæ ong a toh re Thamaska ham sñiaw thoh bakla yu khi ki ka bai ka office si tai. Khon khati ki ka ma pada. Ei wa lad ya o wo kre u ini chisien. Wat wa da ki khon wa da khai ki yung le manam rap u dang be i o pa khynnah. Wa ki thrang le dang yut ki ong i rap kore. Nang thoh phi ka wi nang. Hei ni po na ko kam katæ le da ong phi em ne le. I jooh hi. Em ba yoh bia le tam kynnoh o i waroh. Wa toh wa kynnoh ki ya o khlem ka nongrim. Kamnu u tip u kynnoh hawa tam kre u klim bu em. Hawa katæ nang dang li apply waroh. Ya ka constituency yong o wa thap u. Ha ka nong ni pyrtuit u yoh u lai class u. Tæ wa tam ka result pu yoh u tip u lai class. Mo em i dong ini yuk em lai skur le, nga le em lai skur tang ong re nga wa bet ne ong nga duna i start i tip. Nga tip yoh pat ya ka yung ka sem ka yong nga ma dei maya ya u ma Soki. Ym pu neh kyrpeh tang ye i ni leh wa toh dang dooh chi bnai khlad ka bei. Em mo wa tam ya ka bei. Da ka bei khynnah leh toh ha ka bei toh man ko ka bei hi wa tam. Toh man toh ma. Yoh so ying phalon eh. Hap jubab hi nga leh yoh yoh mynte na se la i kyrpeh. Tæ sñiawbha, man bei wa maya, man pa wa maya, khon khynroo khyllood, man ki bru kiwa stad, jied ka nongrim ham chah pyndeit. Ya boi bathan mynna dep phi ong nga wa ya pai nga da lai ya phi phir o dukan i dit. Mynna ong phi lai em ka yung kawa lai ka tne wa ong ya phi ma Soki ym tip ti tau klam. Ayo chong u pli. Pait u Soki u kiaw na dep mynna po po kari ong ya o katnu, katnu tylli ki yung psia i ne tha nga da dep kheiñ o. Kheiñ o ki ong u chi thaw yung. Yu khi ki kita ki leader. Hawa lait por emkaam u lai i. Em bai kum sñiawthooh ka kani ka meeting leh ong ki kamnu thap i la o hawa tang psiah yung um em. Wa toh ka jingmut kani ka meeting wym ye u psiah kut yung kut sem. Dep neitæ tæ man noh da kani ka meeting yoh pynsñiaw u ya phi. Katæ ka toh ka jingkwah ka yong o yoh pynsñiaw wa ham am dooh ya i ktien, du wa dang u pynleit ham da yai kaam chadien. Ham deiñ tang u kreh u krum pu em. Heini la tip ayo em da u candidate phi. Wa toh u sitting. Neibhah toh i man i kitæ ki khon kiwa dang psiah thymme sa phi i jooh toh i cha Jowai. Tæ la dooh dang khian leh nga da heh cha Jowai, manda yoh khon o ong em wa tam ya ka chnong, lada man ka chnong ka nongkyndong. Ki nongkyndong ong kiwa dang tip bru tip blai no. Sñiawbha paidbah, ham klam deiñ lada yoo phi la ya chem iwa kiwi ki party. Sñiawbha em jait jait nong e pass ki chithi. Neibhah i leh wa ya chait phi. Ym em katæ ka jingyoh, ym em katæ pynah khih pynah ban i phi kynmo. Paralok wa maya. Lada chim ya i por phi leh ham sñiaw phær. Toh em u bru wa klam ha chnong i. Ong ki, ong u waheh chnong Mynska. Ong u phi ki khon sbiah, e lad ya i. Toh hi neibhah hawa kha i ki khon lad kitæ nang u man sbiah wa man wa kham ta man ta ba. Toh i man i ki khon sbiah. I leh man i khon sbiah toh dang sbiah thymme i cha kani ka constituency ka yong phi. Emkaam hoi u kynnoh i ong u waheh chnong lada toh iwa dang ye phi sñiawbha yarap ya i, em ruh klam u ong u phi ki khon sbiah u lai phi sa i. Nga u pynsñiaw o i bha itæ. Wa toh nga leh kawi ne na ka man dei sñiaw khia ya itæ nga toh em wa khut nga. Ym em hi u wan u candidate de kam ong ya phi katne, em ka jingsñiaw wa toh nga u jied ya o, toh nga u tipmit ya o. Ham ong re em ru wan u sa yung thap i re la o. Lane em kiwa ong leh, oho, ym emkaam u lai ka party kawa thymme. Daw ong ki ya phi mynna dap ngi yarap ya phi, ym em i ha ka bor. Ym em i yoh sorkar, kiwa yoh sorkar ya leh i. Em hi, yoh i phi. Ki tharang pathan no. Wa toh hap mynna yoh ki dei ni nong hap hi ni ki ni da ki pli em skim ki pli de. Toh i tharang. Em skim re la de ki him bai. I ki kynthai pathan dang em wa katæ la yoh ka. Ka dei pun yong nga la 85 snem ko tang dei wi tin leh ym pu yoh ko. Nga ym em kwah u man kamtæ. Lada chem thaw lada e phi ka lad. Yow ma Soki u poi wa ka thong. E wow lai i cha ka office yong o ymtoh cha Mynska. Ham sñiawthooh bakla nga kwah o itæ donhi u pynche ya phi. U yoh jubab u ma Soki leh, ya i tynne wa ong o, nood wi u kam mo, nood u mo. Lada toh nga phi ko da pynthai na tyrang i u kam o, ymtoh u kam i. Mynna jop an u da katæ na hap kam u i se lada pynlet u nai de. Nga nai ong nga u tipmit dir phi ne. Ynte u khi i boi tai pyrtuit ki khlieh dwar ha kitai ki office. Em ki pyrtuit ki thoh ha ba chem. Lada em ki um tip puræ, ya de ki bru kiwa tip u puræ. Thoh i pyrtuit yong o psiah lada ong um tipmit o phi, ong dang mih ki session ma toh ya pait wan ka. Tæ, soh kymphor wa maya. Lada sñiaw phi kani ka tang heng kiwa em cha yung cha sem. Im pynbor i phi lane im kynthoh ya unu ya unu. Tangwa sñiawbha lada em ka lad ya phi, kyrpad ya phi wow e phi ka vote ya u ma Soki Lapasam. Toh mo ymtoh mo, lada em ka lad, i mem ong i wan i ini yow ong i e ka vote ya i, hap e bait phi ne. Sngewbha u maya, toh mo ymtoh mo. U khot i phi dei mynsiem iwa khian, u ong i lada sah ka lad, lada yoh i phi o u yong phi, ham noh. Tæ lada ym yoh i phi o, ya ong phi than kamwa ong kiwa boon ba than u thap nota, dam ka u mih. Tæ dang than nota dang mih na yung, lai di phi yong mait phi u sep ka nongsi yong phi. Sñiawbha lada em ka lad ya phi, deiwa burom yong nongpynlai ya kani ka meeting. Lada em em u waheh chnong leh sñiaw burom iwa da e ya i kani ka madan. Wow yoh u yoh kjat ha kani ka chnong yong phi, ka sien wa nyngkong ya nga. Khublei chiboon paralok. Lehse em ki kur ki jait ki kha ki man. Man deiwa maya sa sien u ong ya phi man kiwa pat ham chah pynde yoh yoh i ka, katæ ka tyngkran. Lada jop u ma Soki, ma Soki ham sdang la ka yung mo ya boi kat u poi jingtrep, boi da lut ba. Sdang la ka yung trep, yow poi cha ka yung tin, ya kiwa em yung mo long e hi le da ki le chi vote i. Lada thong lada officer katnu vote u e u. Chi vote e na? Tæ i nang rap le chi vote e u ye u e. Em u ong yow, ong yow ma Soki, ong pynjot la la psiah yung u phi kamnu ong. Mai kamnu phi tæ dei khreh mo kamnu psiah yung i. Kloi u chah ya nga tangwa kwah u ong hakhmat yong u. Ei wow man i mynsiem phi kam wom yat i dur kam wom yat i mynsiem yong phi. U neh phi ha 5 snem kylla la dang kwah phi u jied i ya phi. Sñiawbha paidbah ei lad yow ma Soki chisien. Da ka mynsiem kawa khian kyrpad ya phi. Khublei chiboon, chi hajar nguh.